Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Hildo at taga Nueva Vizcaya. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Quesada family ti Kawayan, Burgos, La Union. Kabarangayak ken kailyak dito'y Burgos, La Union. Banyaga ken Tanora family ti Nueva Vizcaya from Lani ti Muscat, Oman. Miss Shiloh Nisperos and family ti Barangay San Cristobal, Bangar, La Union from Beng, Sagon. Valiente family da Jojo, Lateng, Brian, Auntie Inga ken Inang Minit from Owel Valiente ti Reina Mercedes. Happy birthday Gretchen Lawa from Torogi in Hong Kong. Villanueva, Estuesta, Kiban, Manangan ken Madriaga family ti Inabaan Sur, Rosario, La Union from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Nastor ken Valdez family from Rojas, Isabela. Mama Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alma ken Jeline from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Arsenio Jr., the Carlin, Calvin, Kenneth, Carlo, Chandi ken Ardi ti San Juan, Ilocos Sur from Bernadette Saavedra. Velasquez family ken amin at taga Al-Alinaw Norte, Nagilian, La Union from Imelda Velasquez. Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Shout out pa kada Jenny Grace, Jasmine Rivera, Alfie Bahian, William Bolosan Sr., Susan Ronquillo ken Jessie Milanes. Rogelio Galvan Jr., kastamot a happy birthday ken ni Nico.
Ikong Manongdo ti San Cornelio Cabala Union from Mika Galvan, Marlene Mina and family, Charis Tanggilid ti Zone 3, Feli Fiesta ken Soledad Valencia ti Zone 2, Binalonan, Pangasinan from Leonora Bautista. Kakayurin Raquinho family ti San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan from Glorifer Aquino. Makablaawan pa'y dainang Soledad Ampa, Daniel Galasinaw, Pascual Langido Ampa family, Arcadio Ampa ti San Mateo Rizal from Rodalin Galasinaw. Chavez family, the Shirley Shaila ken Jayden Chavez ti Maligaya, Kawayan City from Judy Chavez. Ruby Tagaka ti Minante 1, Lorna Flaviano, Marcelina Decano, Mary Rose de la Cruz from Jessica Pero ti Singapore. Lani Maragay ti Oman, Telyes family ti Karanglan, Nueva Vizcaya from Juni Telyes. Centrum Boys ti Lapog, San Juan, Isoda Pino, Wawak, Buraot, Christine, Patricio, Daris, Rodel, Michael, Marvin, Harvey, Celso, kastamat ni Gerald ken James from Bryce TV. Ramir Fetizanan Jr. ti Marinduque, Nanang ken tatang ko, Padilla ken Alindayo family ti Bagong Sikat, San Mateo Isabela from RD Padilla. Kastamot ang makablaawan ti Rumbawa ang Batali family from Melanie Rumbawa. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Hildo. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel, kastamutan kadagiti padak anaayat amang tartarabay. Ilingad naklaangan manang itinagan a Hildo at taga Nueva Vizcaya. Adamat padas ko akayat ko nga ibinlay, tanam na maak ang makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. May saak aman nalon manang, adadwa nga anak ko ngam awan asawak, tapinanawan na kami idi babasit pay dagiti anak ko. Tapno nasayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi napasamak ti kadagsenan apan nubok iti biyag mi. Rabiin, nga maapay nga awan pa'y ni Nanang. Napanan na aya? Wan nga rod tatang, itay pa'y bigatapin manaw ni Nanang. Ang mga nadala na kataktakan na anak ko, madamdamalaeng sumangpot to ni Nanang yo. Mabisina kong tatang, saan tayo ka di payamangan? Tinasaya at umuna kayo amangan ka ni Manang mo. Taurayok laangan ni Nanang yo. Ala, umay kan ading, mapantan iji kusina tamangantan. Sige nga rod, Manang. Aday jalinutok amakan anak ko, Mangan kayon, tapno makaturog kayon, tane. Adapay klase yun itong bigat. Umalatiwak labiti tayan da Nanang. Agsubliak mo't ladagos. Wan tatang. Rabi ngam imbalatiw ka pa ilaag dito, anak ko. Nanang, damagak ko man nakita yung itay bigat apin manaw ni bakat ko. Day, ay, jakmat na si putan, tada ki jay likod nga aglablaba. Apay aya, anak ko. Wan tati pakada na kanya, kat mapanlangit ayang tigayam na nagapo ka na yung Manila. Nga maging ga itakat awan pa ilaang. Anya, Rabi ngam di pa'y simang pa. Wan nga rod Nanang, damdamagan da kita anak mi. Napnapanan na nga rudan ngay. Itaaman pa yan arabyan ang nagawid. Saan mo't asigod na kasta? Madandanagan na nga rudan Nanang.
Ang mga na niyan tinapasamak kan ko na. Jakmat nga rutam mo, no sa dino ti pagnanagdan di gayim na, tamapan ko kuman kitain. No pudno nga ijay tinapanan ni Betty. Ay na, kasano nga rod amapan ka no, di mo butam mo ti papanam. Urayam latan na, ang mga no adala ang nakataktakan na. Sige nga ron nanang, agawid akong tawan ka doon nagita ubing. Madamada nga minamangmangan itay pinanawak ida. Malaga rod anak ko. Urayam, ang mga no madamdamalaang at dantunday jay. Apay nga ta sa balit agparparin na kanyak. Ita lang amin nga inaramid ni Betty ti kastoy. Sapay ka dagiti napalpalabas nga aldaw kat nadlaw ko akas lakanayan na masiksikuran. Nang runa no malagip na ti kasasad may tibiyag. Basol ko nga ron no nakurapay aklangan na kiasawaan na. Araramidok mo ti amin tapno may paay ko amin nakasapulan da ngam. Ay, kaskas di mo ta saan da map-map nag. Oray nga tapatayo kung tibag iti katatrabaho ko. Saan la tamap nag? Ay, makatorturog ako pagod din. Nabaldog ako kami dito tayo. Dito ay aklatan sa alas nga aginan. Barang sumangpot to ninton madamdama ti asawak. Ay naimbag tayo malatiw kan anak ko. Mapanak ko madita balayaw, tanda ibagakin ka. Anya day tananang. Talaga ka di asan ang nagawin idirabiin ni Betty. Saan nga rin nanang? Madandanagan ako. Ang mga naanyamot ang tinapagdag na. Ay na anak ko, nakita nakitay di anak ni Nanam amiling akaruba tayo. Nakita na kano idikalman apimanaw ni Betty, kat adaimot na adakkel abag. Ha? Damdamagan na kano nga rod no papanan ni Betty. Dakkel abag ko na yo. Ni, an mo na nga itidakkel abag. Kinitam ka day, no kompleto batla ang tibadbado di asawa mi di balayaw. Saan nanang? Tajakmat namnamaan nga dagayang bag nga imot na pimanaw. Ay na, anak ko, pinanawan na kayon samot ni Betty. Apay nga aging gaitakat saan mo na sumagsangpag. Ngaman niya kung bati pambaran na ang mga ramid iti kasta nanang. Awan ti amok ama kagapo, tapno panawan na kami nga aga ama. Day tingatan ti kasasakitan apagteng iti biyagmi nga agaama manang Emmy. No siyakla siguro, amangan no mabaelakpay. Ngam ti pakaasyak unay ket dagiti anak mi. Manipod day di ipapanaw ti asawak, saanen ang nagsubsubli apulos. Awan mo ti makaammo no sa dino tinapanan na. Jak pulos impagarop ama aramid na ti mangpanaw kada kami, nang runa una yan kadagiti anak mi. Awan mo ti amok ang makagapo, tapno panawan na kami, malaksid iti kanayon apanangisidir na iti kinarigat kano ti biyag mi. Naglabas ti tawan, talaga asaanan ang nagparparangpay ti asawak.
Adda idin iti kolehyo dagiti dua nga anak ko. Ay da, bakit akatalagan anak ko? Agasam ta, adan iti kolehyo dagiti apo ko. Wan nga ron nanang. Diyak laing pagarup akabailak nga isakad ti panagadal da adwa. Dakkel ti kaasi ti Diyos anak ko. Amo kadi ka nagliway ang nagkarkararag kan kuana. Iso na ita. Di mo napupuutan na kolehyo dan adwa. Wan nga ron nanang. Mapunas amin narigat ang naglabasak. Tunggal makitkitak dagiti anak ko. Kumusta nga tamot taon dyan na laing nga inada? Talaga, kinabailan na kayo a pinanawan. Nauma siguro ni Tirigat idi nanang. Isapin manawan. Saan arason day jay? Hararamidam ba ti amin? Kandi kay paymot naglanglangan amangan. Saan daya? Kaasi ti Diyos nanang. Dagiti anak ko ti nagserbi nga inspirasyon ko. Tapno jak sumuko. Nasakit man ti napasamak. Ngam kinabailak alinabanan gapo ka dagiti anak ko. Sa nabale, tadimakkel na sisingpot dagiti anak mo. Kanasait na nga agadal. Saan amasayang ti sakripisyo manang paadal kadakwada? Katagyaman akmat kada kayo nanang. Tada kayo akanayon amang supsuportar kada kami. Manang, dandani ka nag-graduate. Excited akong paragan ka. Uray siyak mataading. Umunak lang iti makatawan nga agturpos. Sumaruno ka matlaang adagos. Naimbaglangan ta na isakat ni tatang ti panagadal ta, manang. Wan nga rod, iti laksid ti napasamak iti pamilya tayo. Kinabailan na nga ingkaradap ti panagadal ta. Uray agmay maysa. Kumusta nga tamat ni nanang? Talaga saan na nagparparang manipod iti pinanawan na tayo? Obing tapay lang, idi manang. Di man pagdadaalan ti panawon alagipon ti may papankan kwa na. Saan na ta nga impatag apulos? Tana iturad na ta saan anak kita itinabayag a panawan. Sa bagay, nalagip ko lang matkit di amanang. Jak pay kat amon na niya tilangana. Basta siyak, apaman ang makaturpusak. Agtrabaho ak adagos, tapno makaginawa mo ta ni tatang. Siyak ton timang palupaskan ka iti kolehyo, ading ko. Kaano lang edi babasit kayo pa'y maan. Ita, nakaturpos ka ni ti koleyo anak ko. Kat gapo day ta iti ado a sakripisyo yu tatang. Iso nga agyaman nak unay kada kayo. Anak, siyak terumbang nga agyaman kada kayo iti kabsat mo. Tauray ka sa no tirigat yu iti nga agad adal gapo iti narigat apa nagbiag tayo. Inka gumaan nyo lat ta tinagadal anaimbag. Rumbang lang nga subalitan mi matirigat yu tatang. Isa nagsaritaan mi kani ading ko nga agadal kami anaimbag. Tapno da kami matimangi paay iti kinanam ay tibiyag kada kayo. Di yu panunutan day ta anak ko. Tinapatag, mapasayat yung agkabsat tibiyag yu. Tapno inton madanon ti kanito nga ipulang kun tibiyag ko.
Nasaya at tunti ka sa adyo a panawak. Adayo pa'y ama pasamak day tatang. Nanaman nyo pa'y tibaligi ming agkabsat. Basta ikariyo, asaan nyo abaybay ang tibagiyo. Da kayo adwa kani apong bakit. Tatang, ading, ada na pinta sa damag. Ne, anya day ta anak. Kasta nagragsak ka una yung mga ipadamag iti day tama nang. Naawa ta kiti kumpanya nagaplayak iti Manila. Adan pa kaamo da kanyak. Ha? Agpay sumanang? Di mapan ka doon nagtrabaho iti Manila? Wan, Ay na, nagsaya atan ngay maan anak ko. Andan tun trabaho. wan nga ron tatang, kat maragragsakan ak unay. Mangrugin amatunoy ko dagiti arapaap ko tatang. Kat kaano nga ron amapan kay J. Manila anak? Iti kabiitan na panawan tatang. Agur-uray ka no ti posisyon ko ijay. Ading, makaamukan ton dito'y Di mo baybay ang daapong kan ni tatang. Un manang, siyak ti makam mo, di kagdanag. Basta pagpasyaran na kami to iti Manila Ay na, di pa ilan nakapan ni manang mo. Pasyaran ti ibagbagam anak. Wen ading, basta gadal ka mata na imbag tapno inton makaturpos ka, ibirukan kan tumatan ti trabahom ijay Manila. Ha? Ay na, kaya't ko day tamanang. Ijay tayo ton ngagnay damin. Ijay Manila. Napagasatan ti inauna nga anak ko ang makapagtrabaho. Iti may sa adakkel a kumpanya iti Manila manang Emmy. Kalpasan laang ti makatawan, si marunumat ang nakaturpos ti inaudi. Kastaunay aragsak ko manang, tanakitak ti bunga ti sakripisyok, manipod kinaubing da. Kas iti ingkari ti inauna nga anak ko animaan, na ikagumaan na ang naibirukan ti trabaho ti kabsat na iji Manila. Iso akalpasan laeng ti sumagmamano abulan, apaman ang nagturpos ti inaudi, sim marunumetten iji Manila. Napalaos idin ti ragsak ko, tain-inuten anatungpal dagiti arapaap ko. Ngam ko na dangaruden, no dadduma, ti katukad ti napalalo a kinaragsak, ket panagladingit. Pimusay ngamin ti inak, kadagiti panawan anan na namon mi ti baligi dagiti anak ko. Idi na itabon ti inak, awanan ti kadkadwak iti pagtaangan mi. Ngam kasla sa anak matlaang nga agmaymaysa, takanayon dakmat nga awagan dagiti anak ko. Agingga nga adda pasamak, adyak pulos ni namnama. Sika. Siyak nga Rodhildo, saan na ka di apastrakan? Sige, sumrek ka. Naipatarimaan mo matgaya man to'y balay tayo. Apay nga adda ka. Anya ti masapul mo. Apay, awan ka din karbangak nga umay dito'y balay? Kalpasan din naunday panawan na kaawan mo. Panagkunam ka di ket
At dapay karbangam nga agpakita ditoy. Sa anak ngay may ditoy tapno makisubangkan ka. Kaya't ko laang makita dagiti anak ko. Anak mo, kunam? Itala ang mapanunot mo nga dagayam anak mo a pinanawam ken inabandonam itinabayag a panawan. Amo kadakkel tinagbasulak kada kayo. Pakawanan na Hildo. Mailiwak ka dagiti anak ko. Naamiris ko ajak gayam kabailan asaan na makita ida. Kumusta Dan? Sigurado abaruken balasang Dan. Husto ka? Baruken balasang Dan. Kat saan da ka nakasapulan ta di makilda nga awan ka nga inada. Kaya't ko ti dumawat iti pamakawan kadakwada, Hildo. Inadak, katamo ka saan da kakabailan at alikodan latan. Hinabailam tupay at inalikodan ida itinaunday a panawan. Ita? Ekspektaram mabigbigan da kapay nga inada? Pangaasim, kaya't ko makita kan makasarita dagiti anak ta. Di mon makasarita pa ida, tawan dan ditoy. Agpadadan ngagtrab-trabaho iti Manila. Anya, sa dino aparte ti Manila, itad mo kanyak ti address data sa pulak ida. Tapnoan niya. Tapno re-revoke manan ti panagbiag da. Pangaasim Betty. Nalipatan dan ti sakit tinakam nga imbatim kadakwada. Nasayatan ti biag da. Agsubli ka laangan no sa di naman tinaggapwam. Pakawanan na Hildo. Saan anasaya at tinagbalin abiyag ko? Manipod pinanawan kayo. Ngam mabainak idin nga agsubli. Itala nga na ikanak itikirad nga agpakita kada kayo. Ngam awan mat gaya man dito'y nagiti anak ta. Nabayagan na napakawan ka no day tati tartari gagayam, Betty. Ngam linipat kun ti anyaman na koneksyon mo kada kami nga agaama. Pinilim no anya ti kasasaad mo ita. Iso nga anusam nga rod ti bunga na. Hello, Tatang. Kumusta kayo? Hello anak ko. Nasaya tay mawag ka. Nasaya takmat anak. Saan ta kapagdanagan? Imawagak, tada ipadamag ko kada kayo, Tatang. Katamok, sigurado maragsakan kayo iti ipadamag ko. Oray siya maan. At amot ipadamag ko ka. Sige. Umunakan, tamo ka na pintas adamag ti ibagam kanya. Lakit di Tatang. Pasensya kayon, taitalaan nga ibagak kada kayo. Nagaplayak iji abroad, Tatang. Katkas iti sigod, napagasatan akmanan. Agtrabaho akon iji abroad, Tatang. Ay nagsayaatan anak. Maraksakan at parakan ka. Di pa'y kat mabatim di tanja adin. Wan, Tatang, ngam di kayag danag. Kabailan na ti mabati ditoy. Ay, wan gayam. Anya di kunayo nga ibagayo, Tatang. Anak, amo ka maklaat ka. Masapula maaman nyo da ito iti adim. Iti na minsan nga aldaw. Kalata simang pad dito'y balay ti inayo. Anya? Napandita ni Nanang? Anya tinaramid na dita? Naimbag man, ta nakalagip kalpasan tinabayag a panawan. Kaya't na kayo kano ang makita, anak ko. Imbaga nga da kayon dita Manila. Kaya't na nga amuan no sa dino abanda daayan nyo dita Manila. Ngamjak pulos imbaga kenkwan. Tadyak kaya't ariribukan na kayo. Nasaya at magtatang. Itala makalagip? Gaputa nakalpas kami nga agpadpada ka ni ading ko. Anak, di yun riribukon di panunod yo may papankan buwana. Imbagak na ito'y, kayat ko lang nga maamuan nyo iti adim, di umay dito'y ti inayaw.
Sige nga rod, tatang. Umawag ak tumanan. Kaya't ko pa yung makasarita ni ading ko. Urayan nyo ti yaawag ko manan, tatang. Anya? Napan ni nanang ije balay, manang? Wan ka no ading. Iso ti imbaga itay ni tatang. Ta inawagak namin. Anya pa'y lang ti kayat na. Nalipatak pa'y kit din tilangana. Kaya't nataka no makita. Ngam saan nga intad ni tatang ti address ta ditoy. Madanagan nak. Ang mga no pilito na ti agsubli ije balay. Sigurado asan mo't lang nga umanugot ni tatang, manang. Ngam kasano no saan naasar dengan ni tatang. Kaasimot ni tatang. Itata nakaginawan. Kan nalipatan nanti sa nga impaay ni nanang kenkwana. Ita nga agparang manen. Anya nga rutin nasayat nga aramiden ta, manang. Ada na panunot ko ading ko. Total, dandani akmutan agabroad. Alaan talaangan ni tatang dito Manila. Total, agmay-may samotan iji balay. Tapno uray agsubli-subli ni nanang ijay. Awanan ni tatang amadanunan na. Ni, unyag paiso. O sige, kastalangan ti isingasing ta ni tatang, manang. Amok nga dan sa balay a pamilya ni nanang. Agsapsapol man siguro itigin awa. Iso ang nakalagip nga agsubli tayan ni tatang. Saan a-deserve ni tatang ti mariribok manan? Kalpasan ti ado arigat a napasaran na, manipod pimanaw ni nanang. Bayan tayo no agsubli, no sa di naman tinagapuan na. Tinapatag, maipanaw ta ni tatang iti lugar tayo. Agsardang tumatlaang, tadinan tunam mo no sa dino ti ayan tayo. Hello, maan, anak. Hello, tatang. Naimbagta na kariing kayo, pay. Nakapagsarita kamin ka ni ading ko. May papaniti anya, anak ko. Tatang, napagnumuan mi nga alaan ta kayo laangan dito'y Manila. Ha? Wan tatang, tapno adda kadwa ni ading ko inton makapana kon iji abroad. Nasaysaya at no agyan kayon dito'y. Apay akalat na ita desisyon niyo, anak. Tapno agtal na ti panunod yo, tatang. Saan mi akayat ariribukan na kayo manan ni nanang? Sa balin ti biyag ti tunggal may sakada kayo. Bayan tayo ni nanang iti pinili na abiyag na, nga awan tayo. Anak ko. Ibilin nyo lang tanday tabalay ka dagiti kabagyan tayo dita. Nasaysayaatan nga inton agpakita manan ni nanang, katawan kayon dita balay. Ibilin nyo asanda nga ibagbagakan ni nanang, no sa dino ti ayan tayo no bilang laan. Amuda daytan maan. Saan tamot nga mi nakompormi di pa nagsubli ni nanang yu dito'y lugar tayo? No kastarod, agsagana kayo. Alaan nyo dagiti kayat yung nga itugot diti Manila. Umayda kayo sukunan adagos. Agpakada kami kani ading ko iti trabaho mi. Sige. Lukas ta ti pangadeng yung agkabsat, anak ko. Da kayo nga rod ti matungpal.
Nasakit man tiriknak, amang panaw iti balay, kan lugar a nagtali na edan mi iti naunday a panawan, awan na aramidak manang, taiso ti kayat dagiti anak ko. Kayat da nga agtalnan tiriknak. May mayat kanon nga awanan ti madanon ti inada iti balay mi, tapno sardengan nan ti agsubli-subli. Ta saan mi nga amuno anya at talaga ti panggep na, iti kalaat a panagpakita namanan. Apaman a nakapagdadan na kamin iti syudad ti Manila, kat nakaabrodan ti inauna nga anak ko. Ingka gumaan ti buridak ko ti nagpayakar iti destino, nga isuitan ti ayan mi, manang. Pasensya kayon, no jakon inlanad pay iti surat ko, no sa dino ti lugar nga ayan mi itan. Amkak ngamin nga amangan no maira na nga agdengdengeg ni Betty nga asawak, kat maamuan na pay no sa dino ti ayan mi. Ulitek ti agkid daw iti dispensar, manang Emmy. Sapay ko ta nakaibati iti adal ti padas ko. Agyaman ak unay iti panangyurnusyo iti surat ko. To'y pagayam mo, Hildo. Pagayam ko a Hildo. Malidayanak tasaanan ana urnos pay ti pamilyayo. Ngam husto mo't ket di ti adda iti panunodyo, adiyo ammo no anya talaga ti panggap ti sigud nga asawam iti panagsublina iti lugaryo. Tano talaga akayat na maurnos ti pamilyayo, idi pay kuma nga inaramid na. Bilibak met kadagiti anak mo, tati pagimbagan nyo ti kanayon apam panunutan da. Maipapanmat iti panagkid daw mo iti dispensa, iti dimon panangibinglay iti sadino man nga ayan nyo iti agdama, awan anyaman na pagayam ko. Maawatak dayta, tati kang runaan apanggap mi, malaksid iti panangibinglay mi kadagiti padasyo adumdumngeg, kat tinaan anay asiguridadyo. Sapay ko tanasaya at tulat tamat ti biyag ti sigud nga asawam, ken ti ina dagiti anak mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Pintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu